Yabancı gibiyiz. Hiç memnun değiliz. Evleri biraz pis bırakıyorlar. Yani hiçbir problem yok. سلام، من حمید غلامی هستم و شما رو خوش آمدید میگم به کانال خودتان. امروز یک ویدیو خیلی عالی داریم، در مورد مهاجرین هست یا هم در مورد ایرانی های مقیم ترکیه هست که من ویدیوهای در این مورد ضبط کرده بودم. این ویدیو رو یک کانال به اسم ترکیه پورتال ضبط کرده، امیدوارستم عقل کپی رایت نده و اخطار نگیرم. لینک کانال اصلیشون رو در پایین ویدیو میگذارم، اگر خواسته باشید میتونید برید از اونجا ویدیو رو در کانال اونها تماشا کنید و اگر میخواهید میتونید در اینجا تماشا کنید. بیشتر وقت نمیگیرم، میریم سمت ویدیو. ویدیو کامل زیرنویس شده هست و جایی که زیرنویس نباشه رو من به شما ترجمه میکنم. Türkiye portal takdim mi konan? İnan tebliğ. Özellikle çocuklarımızla ilgili problem yaşıyor. Nur Mikzere. Merhabalar. Burada yaşadığınıza göre İranlılarla ilgili ne demek istersiniz? Özellikle çocuklarımızla ilgili problem yaşıyoruz. Parklarda onlardan yer bulamıyoruz zaten normalde de. Bağdış mı ki şuma mı ki necat parasti mi konuyor falan? در پارک ها میگه ما نمیتونیم جا پیدا کنیم از دست ایرانی ها. بابا مگه کل ایران اومده توی ترکیه که شما نمیتونید جا پیدا کنید؟ من طرف کسی رو نمیگیرم خدای من، در مورد مهاجرین افغان هم مصاحبه کردم، خودم مصاحبه کردم با ترک ها که ویدیوش رو اینجا بالا میذارم، این ور یا این ور میتونید برید تماشا کنید. دو تا ویدیو که خودم ضبط کردم بالای 700 هزار بازدید خورده، یکیش بالای یک دیگهش بالای 600 هزار بازدید خورده، من خودم ضبط کردم. جواب های بی منطق هم واقعا هست داخلش، من زیاد در مصاحبه ضبط کردم با ترکا. میگه ما از دست اونا ذاتا توی پارکا نمیتونیم معمولا هم جا پیدا کنیم، جا نیست، پارکا رو پر کردن. نظرش با عده شما، شما چه نظری دارید؟ Bir de çok şeyler hani ukala, sanki burası onların ülkesi gibi hareket ediyorlar. Biz خودخواهی منظور از خودخواهی چی هست نمیدونم، من فکر نمیکنم اینجوری باشه. Yabancı gibiyiz. O yüzden ما در کشورمون میگه مثل خارجی هستیم، کلمات زیرنویس رو میبینید، ولی من برای من عجیب است این چیزا که میگن. یعنی چی؟ مگه میشه آدم در کشور خودش غریبه بشه فقط با خاطر اینکه چند هزار نفر از یک کشور دیگه اومده به کشور؟ Ben hiç memnun değiliz ama ne yapsak da boş. Sonuçta artık onlarla iç içeyiz. Doğru. Komşu ülke olduğu için daha da hani kolay gelebiliyorlar otomatik olarak. Peki ne iletmek isterdiniz? Yani yetkililerimize sadece şunu söyleyebilirim. İleride çocuklarımızın geleceği için şimdiden eğer bir şeylere engel olamazsak ileride hiçbir şeye engel olamayız. Gitgide her şey daha çok zorlaşıyor. Sadece ekonomi olarak bakmamak lazım bazı şeylere. Yani dikkat etmemiz gerekiyor. Okullarda da çünkü aynı hani sonuçta bir sıralama oluyor. YÖS sayesinde öncelikle tanınabiliyor. Tabii, her şeyde öndeler. O yüzden yani این در مورد افغان ها اینو میگه. من خودم در ترکیه سالها زندگی کردم. مثلا اینطور نیست که میگن در صف ها نمیدونم ایرانی ها اول تر استادن. چه ربطی داره بابا؟ هر جایی که بری قانون هست، قانون همینه که هر کس به نوبت خودش استاد میشه. من هزاران بار دیدم خودم در بیمارستان ها، در جاهای دیگه، در همه جا نوبت است و صف هست. Sen kendi ülkemizde yabancı gibiyiz. İranlılarla yaşam nasıl? Ya İran'a ben gittim daha önce. Tebriz'e gittim. Bana çok yakın. Oradaki من این ویدیو رو تا پایین تماشا نکردم، ولی قول میدم بهتون این شخص میگه من خودم ایران رفتم، پس مطمئنا میدونه که چطور باید صحبت کنه. ببینید تبریزدکی هاک ترک گنلده بیزه یکن اما دا ایچ قسملر بیزه چه اولارک اوزاک کشیلیک اولارک مدنیت اولارک یاشان طرز اولارک uzak. Onlar bazı şeyleri daha gizli, içsel, gizli kapaklı yerlerde yaşamayı tercih ediyor. Biz ise yaşantımızı daha açık, medeni şekilde yaşamak. Takriben درست میگه ولی نمیدونم شما نظر بدین، من نمیخوام زیاد در این مورد بحث کنم. میگه اونا پشت پرده کار میکنن، زندگی میکنن، ما جلوی پرده زندگی میکنیم، آشکار زندگی میکنیم. یاشامایی ترجیح ediyoruz. Peki burada yaşamınızda İranlı komşunuz oldu mu hiç? Yok, burada olmadı. Bizim yaşadığımız site şu anda Türk sitesi. Yabancılara da yaşam hakkı tanımıyorlar. Satış olsun, kira olsun verilmiyor şu anda. Be harici ha ne kiraya miden, ne harici furuş, ne hiç çizi diye. Nasıl geçmekte burada mesela komşuluklar, yabancılarla yaşam? Güzel geçiyor ama hani çok hani aile sıcaklığı falan yok. Genelde hep bekar oturanlar olduğu için. Hiç İranlı bir insana denk geldiniz mi burada, hiç muhabbet etme imkanınız? Sadece bayan kuaförüm var, o kadar. Hani İranlıları
oradan tanıyorum. Sadece bir tane bayan arkadaşım var. Peki ne hani tanımlamanız gerekirse İranlılara dair bir cümlede hani ne söyleyebilirdiniz? Çok iyiler, bilmiyorum. Benim arkadaşım ama çok iyiler yani benim için. Çünkü evime gelen giden bir insan. İyi yani. Burada İranlılar çok yaşamakta. Hani siz ne düşünüyorsunuz? Vallahi herkes kendi halinde, işinde, gücünde. Kimseye zararı yok. Öyle biliyorum. İranlılarla yaşam nasıl? Evleri biraz pis bırakıyorlar. Xonaharı kasif təvil midən ya از خونه وقتی خونه کرایی منظورشه بیرون میشن خونه ها ببخشید پیس میگم منم کثیف هستن من نمیدونم اینو شاید یکی این کارو کرده باشه ولی به معنی نیست که همه اینجوری باشه و در ویدیو من همیشه گفتم من ویدیوهایی که درست کردم خیلی ها کامنت گذاشتن که در مورد افغان ها اینجوری میگن این اصلا ربطی به افغان ها و یا به ایرانی ها نداره در هر کشور نظرها متفاوته در حتی در یک خانواده که دو نفر زندگی میکنه امکان نداره که هر دو نفر در هر موضوع باید فکر و تفکر باشه پس افکار تغییر میکنه فرق داره متفاوت هسته و همونطور که میبینید از ده نفر وقت سوال میکنه پنج نفر حداقل کمی کم پنج نفرش مخالف و پنج نفر دیگرش موافقه امنیتچی تانیدم arkadaşlarım var evden çıkarken biraz dağınık pis hatta kırık döküp bıraktıklarını falan duyuyorum kendim bizzat şahit olmadım ama yakın arkadaşım var. Çok sürekli yanına gidiyorum. Bunu sık sık duyuyorum. Onun haricinde bir sıkıntı duymadım. Abi şayet etfak oftada başı ben demeyeyim imkan nedir. Etfak oftada başı böyle zindagi mücerrediye bale etfaka mi ofta. Yine kabul ederim. Açıkçası yani. Buradan öneriniz de hani daha titiz bırakmaları sanırım. Ya mutlaka tabii ev sahipleri biraz şikayetçi oluyormuş. Onu duydum. Siz burada yaşıyorsunuz ve hani gördüğünüz kadarıyla İranlılar nasıllar hani ne demek istersiniz? Hani birebir İranlı olarak bilmiyorum. Bir tek serviste bir çocukla tanışmıştım. Hani diğer Arap kültürlerine göre biraz daha uyumlular bizim kültürümüzde, daha aşinalar. Onun dışında pek bir rahatsızlık hissetmiyorum o bölgede. Baya hoşuna başı. İran ve Afganistan. İran ki aslında çok hemsayi Türkiye است. Ve ma aslan İran, Afganistan, Tacikistan ve Türkiye اینا خیلی خیلی فرهنگاشون خیلی از فرهنگ و امر نمیگم خیلی از فرهنگاشون شبیه هم هستن نزدیکن به هم komşu ülke aynen çok teşekkür ederim rica ederim kolay gelsin burada çalışmanıza göre İranlılarla ilgili ne demek istersiniz gelen müşterilerinizden yani ben burada çalışanlarda hiç sıkıntı yaşamıyorum yani güzel geliyorlar çalışıyorlar ama bizim apartmanda yani bazıları sıkıntı yaşıyorlar yani mesela bağırmalar کاوگه اتمالر ساعت 12'den sonra falan. اینو واقعیت دارم. من شک ندارم اتفاقا در بعضی جا میفته بعد 12 شب مخصوصا میگه نمیدونم ولی در اتاقهای مجردی سر صدا میشه بله بدون شک میشه. Lan öyle bir şeyler yaşamak oluyor. Biz de işte ne yapalım idare ediyoruz. Yabancılar diye bir şey konuşamıyoruz. Yani sonuçta hani misafirperverliği böyle gösteriyorsunuz. Aynen yani. Peki burada müşteriler geldiğinde nasıl bir izlenim oluşturuyorlar? Nasıl düşünüyorsunuz hani gelen müşterilerden? Yani bazı iyi konuşuyor yani iyi anlaşıyoruz. Bazıları daha iyi yani biraz kabalaşıyor. Öyle bir şeyler işte yaşıyoruz işte. Ne yapalım işte idare ediyoruz. İranlılarla yaşam nasıl? İranlılarla yaşam şöyle. Şimdi tabii ki onlar bizim ülkemizde misafirler. برای یلشمشتر فکر میکنم در ترکیش آرلاینز کار میکنه و همینطور پیگاسوس هست و خیلی چیزا هست بلیت و همچی چیزا میفروشه این فکر میکنم نظرش مثبت باشه چون سرکار داره هر جوری شو دیده هر جور انسان رو دیده artık biz ihracat yaptığımız için İranlı müşterilerimiz var burada olsun صادرات da olsun yani hiçbir problem yok çok seviyoruz biz onları yaşam da güzel gidiyor onlarla birlikte Komşuluklar da iyi. Evet, komşuluklar da iyi. Yani zararsız insanlardır. Kimseye bir zararı yoktur. Zararından çok ekonomide faydası vardır diye düşünüyorum. Kesinlikle. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Evet, aynen öyle. Ya şöyle söyleyeyim, kurallara uymuyorlar. Yani قوانین رو رعایت نمیکنه نمیدونم در این مورد شما چی فکر میکنید من فکر میکنم تا جایی درست میگه امکان داره که کسایی باشن که قانون رو رعایت نکنن ولی این مخصوص مهاجرین یا ایرانی ها یا افغان ها من بحث اینو ندارم خارجی ها بگیم حتی مهاجر نگیم مخصوص اونا نیست من ویدیوهایی دیدم از خود ترکا هست که در زمان کرونا
در ترکیه کسایی که بودن یا هستن میفهمن اینو اجباری شده بود، شما از ماسک استفاده میکردین و خیلی ها بدون ماسک بودن و پلیس وقتی میخواست جریمه شون کنه کارت شناساییشون رو میخواست نمیدادن و خیلی کارهای دیگه میکردن، حتی با پلیس میخواستن دعوا کنن به خاطر این. عجیبه، نمیدونم، شاید باشه کسایی که این کارو بکنه، ولی مخصوصی یک ملت یا جامعه نیست که مخصوص خارجی ها باشه. هله بو پاندمی döneminde kuralları riayet etmiyorlar o yüzden. Ne iletmek istersiniz buradan İranlılara? Ne iletmek isterim? Gittiği ülkelerin kurallarına uysunlar. Nasıl bulmak istiyorlarsa öyle bıraksınlar. Evet, yani her şeye dikkat etsinler. Özen göstersinler. Aslında kişi kendine özen gösteriyorsa gittiği yerde özen gösterir. Doğru. Merhabalar, burada hani gördüğünüz kadarıyla İranlılarla yaşam, İranlıların müşteriliği, insanlığı nasıl cevaplamak ister misiniz? İyi insanlar, temiz insanlar. Hiç kimse zararları yok. Burada çalışıyorlar, sürekli geliyorlar bir hekime. Güzel de yemek yiyorlar. Yemek konusunda oturup güzel de yemek yiyorlar. Hani kimseye rahatsız ettiklerini sanmıyorum. Gerçekten. Raz bir ben fark nemi kuran bak kesin zarar resunda başı ya narahat kerde başı kesir ya muzayimat kerde başı. Güçlü insanlar gelip gezip insanlar var, turistler var. Bugüne kadar onlara hiçbir şikayet almadı, görmedim de. Komşu ülke yani, güzel bir komşulukları, komşuluklukları var. Kesinlikle güzel komşuluklar var, insanlar rahatsız etmiyor. Ben de herhangi bir şeyleri görmedim bugüne kadar, temiz insanlar yani. Peki burada? ببینید وقتی میگم نظر متفاوت همینه، این میگه انسانای تمیزی هست ولی اون شخص دیگه میگفت نه نیست، چون نظر متفاوت، افکار متفاوت. کجا yaşıyorsunuz siz de? Burada yaşıyorum. Komşulukları da iyi yani. Komşuları iyi. Çok temiz insanlar, çok şey insan. Kimseye rahatsız etmiyorlar yani. Gördüğüm kadarıyla. Hı hı. Burada çok var. Çok İranlı var. Çok İranlı. İşten gelmedi kötü insan. Tabii her yerin kötü insanı var. Tabii ki yani sonuçta bir yerin. Beş parmağı bir değil. Kesinlikle. Burada bir esnaf olarak İranlılarla yaşam nasıl, müşterilikleri nasıl? Yani müşterilikleri gayet normal. Hani herhangi bir sorun yaşamıyoruz kendi adımıza. Yani müşterilere baktığınızda istatistik olarak İranlılar mı çoğunlukta yoksa Türkler mi? Türkler tabii haliyle daha fazla. Peki buradan hani iletmek istediğiniz bir durum var mı İranlılara? Yani İranlılara iletmek istediğimiz durum, herhangi bir sorun yaşamıyoruz kendi şahsımıza. Yani her şey yolunda diyorsunuz. Şu an için her şey yolunda ama hani iş başka boyutlara girerse tabii detaylı bir şekilde konuşulur ama biz o tarafına çok bakmıyoruz. Tabii her şeyin hani derinliklerinde farklı noktalar var ama sonuçta genel olarak memnunsunuz. Yani genel olarak memnunuz derken yani ne memnun değiliz ne memnunuz, ortada diyeyim ben kendi şahsım. Tamam öyle. Daha şimdi nazarım musbet miydi? Alan yehoy 180 derece tahir kaldı. Kısım adına yani. Yani yerli insanlar, yerli... Olmasından fazla olsa daha iyi olur. Yani yerli sermaye gibi. Ya yerli sermaye gibi derken şöyle söyleyeyim. Yani mesela herkes kendi ülkesinde kalmış olsa işin gerçeği daha iyi olur yani bence. Yani karışıklık olmaz diyorsun. Aynen, daha böyle bir her... اگر دقت کنید منظور از این حرفا توریست ها نیستن، مهاجرین هستن، ایران های مهاجر رو میگن ها. چون موضوع توریستی به هر جای دنیا هست، سالانه یک استانبول بالای 30 میلیون توریست روس داره، این چیزی است که قبول شده، خود دولت اعلان کرده اینو. چرا در مورد روس ها اینو نمیگن؟ کسای ایرانی های دوستای عزیزی که این ویدیو رو میبینن میگن که ایرانی ها مهاجر نیستن در ترکیه یا مهاجر ایرانی در ترکیه وجود نداره، این منظورش ایرانی هاست. چرا در مورد روس ها بحث نمی کنه؟ چون روس ها میان یکی دو ماه میمونه بعدش میره دوباره به کشورشون. یعنی سالانه بالای 30 میلیون روس فقط به شهر استانبول میآیه، این چیزیه که خود دولت ترکیه اعلان کرد. یا onların kendi adına da daha iyi olur yani, herkes kendi ülkesinde yaşasa daha iyi olur. Neon Hair'e geldiğinize göre İranlılarla diyaloglar nasıl? Mesela müşteriler geldiğinde ne ile karşılaşıyorsunuz? Ne demek istersiniz? Vallahi İranlılarla ilgili bir sorunum, problemim yok tabii ki. Hatta İranlı arkadaşlarım da var, evet. Türkiye'de yaşayan. Kimi meslektaşım Türkiye'de yaşamışlar. İngilizce ders alıyorum mesela. İngilizce dersi aldığım bayan İranlı. Türkiye'de yaşamayı tercih etmiş. Evet. Kendi ülkesini değil, bizi tercih etmiş. Ve buraya bir emek veriyor, bir kazanç veriyor. Her ikisinden de memnunum. Diğeri de İranlı bir doktor arkadaşım. Gayet de güzel görüşüyoruz. Bu noktada da yani komşuluklarda anladığımız kadarıyla sizin açınızdan bir problem yok. Yok, çünkü yani bir komşum yok bu anlamda. Bir yaşadığım bir polemik de yok. Ama bir sıkıntı olduğunu da düşünmüyorum. Yani İranlıları da birazcık
diğer gruplardan da farklı bir yerde olduğunu açıkçası düşünüyorum, olumlu yönde. Mesela daha titiz olduklarını görüyorum. Onlar zaten hani dilleri de Farsça. Evet, Farsça. Evet. Farsça, yani o toplum daha farklı, kültür düzeyi daha yüksek. Farhangishun mige az ma balater hast. Nemige az ma, vali mige balater hast. Manzuri she ine ke az ma balater hast ve chizayi mitonan be ma yad bedan. Farsi zabon ha ro mige, zabanishun Farsi hast. Yeri var gibi duruyor. Çok yani benzer bir kültürüz. Geçmişte bir tarihi bir ortaklığımız, paylaşımımız. İran. Bəli, tarix müştərək dostum, yəni çiz dürüst. İranlarla ilgili olumlu haricinde hiçbir şey duymadım, görmedim, yaşamadım. Dostlar, həmin türü qoftam, in müsahibə dar kanali Türkiye Portal mövcud əs və admini Türkiye Portal əgə in videoyu mibinid, lütfen copyright nəkunid, şikayet nəkunid çün. Umidvar istəm, in video bəra şuma mufid bide başa, umidvar istəm, lezzet burda başaid, umidvar istəm, sərgərim konanda bide başa. برای حمایت این ویدیو رو لایک کنید، با دوستان به اشتراک بگذارید، سوالاتتون در پایین ویدیو مطرح کنید، نظراتتون رو به یک کامنت حتما زیر ویدیوتون نره بذارید و ویدیو رو لایک کنید، چون باعث میشه به افراد بیشتر نشان داده بشه و ذهن‌های بیشتری باز بشه و این نظرات رو انسان‌های بیشتری ببینه. و اگر اینجا جدید هستید کانال رو سابسکرایب کنید، دکمه زنگوله رو حتما روشن کنید، روی آل بذارید تا از ویدیوهای جدید ما باخبر بشین. ممنون بابت تماشای ویدیو، تا ویدیو بعدی.